Лъалеб жо буго, диналъул вацал, доб нилъер умумузул. Доя цо кӀиго гӀадан йикӀанила буго, колхозалъул заманги букӀун, риидал хӀалтӀулеб заман, кӀалкку моцӀалдеги ккун, цо кӀудияв чияс бицун буго, гьадай кӀияйго гӀаданалъ цониги кӀал течӀила. Гьадазе щвезе квине щолеб жо жинда кколаанила, доба цо гено гъветӀ букӀанила, цо-цо гени долдасаги кванан. Сутки. Гьадай кӀияйго гӀаданалъ кӀал тун гьечӀо гьададилан. Гьанчи нилъеца ургъе, диналъул вацал, регун рокъоргун, жамагӀат какги бачӀогун, нилъеца щиб бачине бугеб Аллагьасда цебе? Щибула рукӀунел нилъ? Телевизоралъухъ балагьун цо къокъа, цо къокъа телефоналда жанир, цо къокъа гъибаталда, цо къокъа гьадинго регун. ГьечӀо гӀузру. Ругьунлъе, диналъул вацал, рачӀа какде. Аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цере чӀезаризе ругелъул нилъ. Нилъеде кӀал гьикъулеллъун рукӀине бегьуларо.